Réveille-toi. Clochette, réveille-toi. Qu'est-ce qui s'est passé? La dernière chose que je me rappelle, c'est que Zarina nous a aspergé de poussière. Ta robe. Je sais, Est-ce que tout le monde va bien? Oui, je crois. Ah, pas moi! Je ne m'habille pas comme ça! Le rang, ça ne va pas du tout! Elle a pas tort. Écoutez, il faut absolument qu'on retrouve Zarina. Ondine, est-ce que tu pourrais... Arrête ça tout de suite! Mais j'ai rien fait! J'ai seulement... Mais arrête! Clochette! Clochette! Pourrais-tu arrêter de ne rien faire? Je m'en occupe. Laisse-moi faire. Ondine! Est-ce que ça va? Ça, c'est bizarre. Attends, je vais t'aider. Arrête-moi! Tu le faisais pas, oui! Qu'est-ce que t'as fait? Aucune idée! Berk, enlevez-moi ça! Une minute. Est-ce que vous savez ce que ça veut dire? Ça veut dire que Zarina a échangé nos têtes! Non. Elle a échangé nos talents, quoi? Elle a quoi? Apparemment, je suis devenue une fée des eaux. Oh, alors c'est pour ça que ta robe est bleue? Et je crois que tu es devenue une fée voltigeuse. Et moi? Je suis une fée des lumières. Aïe! C'est des jardins! Oh! Me voilà devenue une fée des animaux. Et j'en ai de la chance. Non! C'est pas possible! Tu es une... Non! Ne le dis pas! Clochette, reprends tes pompons immédiatement! D'accord. Bricoleuse! Lucie, le temps presse. Il faut qu'on s'en aille d'ici. Bien! Puisque tu es une fée des eaux, ouvre-nous un passage. Serre-toi de tes deux mains cette fois. Oh. Eh ben, on voit pas ça tous les jours. Dépêchez-vous! Je tiendrai pas très longtemps! Attention!